Recuerda que estamos promocionando nuestras salidas al Parque Ecológico de La Molina. Para más información visita nuestra página web rexitas.com. Hey tú, antes que te vayas, déjame contarte un poquito sobre nuestro viaje a la ciudad de Huancayo, en específico al Bosque Dorado. Durante nuestro recorrido nos dimos cuenta lo escarpado que pueden llegar a ser las montañas alrededor de la carretera central del Perú, aunque no por eso el trayecto fue menos entretenido. Tuvimos lluvia, terrazas y muchas vías férreas. Finalmente, llegamos en una combi al poblado de Pacha, a las afueras de Huancayo, la cual se encuentra a unos 3.450 metros sobre el nivel del mar, aproximadamente, donde al iniciar la caminata empezó a llover. Pero, gracias a la ayuda de la señora Flor, resolvimos con un poncho impermeable artesanal, último modelo.